Komrongma dis megna chamis tetetika gn'inariko soe igny ngetika tena gadra an'lefa igny vao fisesely zigny vao nidoboka de gaga ndraha mampibalibalady anazy igny koa io mariny ke mandeha TV plus hoe bible zay matratra an'igny dasy koa tena ampikorannako anazy zegny sera malaky an'ity ka izy zany cousin frère de on izy zany misy ketrika za eo agny fa tena navo point so tonga de magnidy bara misy eseny mety aminany sara misy zany terme tena nampasiava aminay eky mainino manao ma de leo tena mangala sary ray meky asika eo magnano postera bitibitika eky ma zay ahoana ma cher zany teboko io fandao eky mba tena kasala mitanaky sagny eky ma ino eky ma cher zany ma sy zanao fa tena nakafiky sécurité amin'ny banky agny de tena leo tonga de tafisika agny raha malazolazo any angetigny tanao anao misofoka voalohany de zao magnaraka farinao zaho raha nagnano raha marché amin'io koaka de sy ampiravarava megnaigna raha sapitikizo ty raha ino io fa ilely minina sy lay zany mikoragna fa karaha ito kelaela loatra aleo mba tena sao kosiketrika anazy frisao tonga agny tonga de laiko igny de taoko anaty lapoty misy fa izy koa tetetika peloasanyka de faka io teo anay e